Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masenje silungise imeko kaMduduzi Shabalala ngoba ikhona lento ndiyibona into okubana abantu abanintsi sibangazama ukubanikeza umkhomba-ndlela walento. Andazi noba bafuna ukuva icala abathanda ukuliva okanye bonke abantu sebelindele into okubana kuthiwe uMduduzi unengxaki neChiefs. Ikhona lento abantu balindele ukuyiva, kodwa lento balindele ukuyiva ibonakala njengento erongo. Siyayiphinda, akho ngxaki phakathi kweKaizer Chiefs noMduduzi Shabalala, ayikho baphulaphuli. Ibikhona isazawuphinde buyivele. uMduduzi Shabalala kangabekho kwi-opening game yeKaizer Chiefs xa ibidlala phaa neKruger United. Khumbulani kaloku baphulaphula into okubana sithetha apha ngumntu ebephuke ingalo. Sithetha ngomntu apha kuthiwe before kuphela isizini yaphela elimele ephukile. Ubuya okanye masithi ebheka kwi-pre-season eSpain umfana omdala, usasigqiba ubuya kwi-injury. Loo nto iyakuxela into okubana ke akakabikho fit incaka santo okubana uMduduzi Shabalala angaphinda angene njengesiqhelo athwale iKaizer Chiefs. Iphinde ithi ke ngokindaba kaMduduzi Shabalala uye wahamba nesquad se-DDC reserve side weKaizer Chiefs phantsi kovela Khumalo ebheke Lesotho beyodlala khona, bafika baphumelela khona. Ndazi noba bawine ngo-3-1 kodwa bawine ngo-3 score bawine ngaso phaa. Umncome kakhulu ke uvele Khumalo phaa wathi ngulaa Mduduzi Shabalala amaziyo. Ngulaa Mduduzi Shabalala amaziyo ngeza sikhathi uyedlalela yena kwi-reserve side. Imbeko yakhe isengulaa Mduduzi Shabalala amaziyo nangendlela yokudlala. Ufike futhi pho wacaca nyani buyi-senior player, wazibonisa phaa naphaa ezinye intwana ahlangene nazo phaa kwi-reserve side eKaizer Chiefs babe ke bayaphumelela. Watsho wayibeka ke futhi uMr Khumalo into ethi emva koba kugqitywe ukudlala baphinde batsho bathi ke ngokuMduduzi Shabalala bambuyisela back kwi-senior team yeKaizer Chiefs, abuyele back kwi-team yeKaizer Chiefs endala ahambe odlala. Bebemcele kuba bebefuna abancedise kwitho bebebheke kuyo eLesotho. Leyo akana problem naKaizer Chiefs uMduduzi Shabalala. Isizathu soba angabikho phaa xa ivula iKaizer Chiefs ngomgqibelo ebehambe no-reserve side weKaizer Chiefs wabheke Lesotho umfana omdala. Futhi ke sinalaa nto ithi into yokubana akakaphili incaka sana kaloku uMduduzi Shabalala, besuka ku-injury apho ebephuke khona umfana omdala. Ndiqinisekile basazama umnikeza imicimbi ye-game time naphaa kwi-reserve side adeske ade abe uphila ncaka sana, azabuyela ke ngoku apha ke kwi-senior team yeKaizer Chiefs. Kaloku baphulaphule sithetha apha nge-league, nge-Betway Premiership, asithethi ke-friendly games. Sithetha ngo-Betway Premiership apho kufuneka xa uthuma ii-players zakho, uthuma amakhwenkwe wakho, uthume ii-players eziphile ncaka sana, uthume ii-players eziphile qede ezizawufika ziwenze umsebenzi. Into ethetha ukuthi ke uMduduzi Shabalala ngokubuyele phaya kwi-senior team yeKaizer Chiefs ngokomlomo ke kavele Khumalo oqeqesha phaa kwi-reserve side yeKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli imeko kaMduduzi Shabalala. Ningangena ke nani ke nisho nento okubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.